Dans les profondeurs de la forêt enchantée où le crépuscule se faufile doucement à travers les branches denses, un murmure mystique emplit l'air. La lueur pâle de la lune caresse les feuilles tandis que les fées délicates dansent sur des ailes diaphanes, légères comme le souffle du vent. C'est ici que l'histoire d'une fée toute particulière, prénommée Lyriel, prend vie. Lyriel était une fée aux cheveux dorés, et ce soir-là, elle était chargée d'une mission sacrée, confiée par la reine des fées elle-même. Sous les vigilants yeux des étoiles, elle devait veiller à ce que la rosée couvre tendrement les pétales des fleurs avant l'arrivée de l'aube, un acte de magie qui protège et nourrit la flore contre les rigueurs de la nature. Le long de son chemin, Lyriel croisait d'autres créatures magiques qui l'aidaient dans sa tâche. Il y avait Tistle, le lutin sage dont la taille minuscule ne diminuait en rien l'énergie pétulante avec laquelle il battait la mesure de la symphonie nocturne. Il y avait également Lyra, l'espiègle luciole, illuminant le chemin sinueux de son éclat chatoyant. Au cours de sa danse gracieuse, Lyriel chantait un air doux et envoûtant, résonnant comme un accord parfait dans la sérénité nocturne. Sa voix semblait se fondre en harmonie avec le bercement des feuilles et le chant distant des hiboux. Cette chanson, que l'on appelle dans ce monde poétique la Férissonne, était pleine de rêverie et de quiétude. Soudain, une ombre perturba la tranquillité de la clairière. C'était Morik, le minuscule mais redoutable dragon des brumes qui, bien que craint par beaucoup, contemplait avec admiration le ballet éthéré de la fée. Ne pouvant contenir son émerveillement, Morik se rapprocha pour voir Lyriel à l'œuvre. Elle, avec grâce, inclina la tête en signe de bienvenue, sa voix emplie d'une sympathie amicale. Sous les douces ondulations de la chanson féerique, les pageons de Lyriel épanouissaient ce qu'ils touchaient, et même le cœur de Morik, qui jusque-là n'avait connu que la solitude et l'isolement, commença à se dénouer. L'avenir dans cette forêt semblait soudainement plus prometteur, enrichi par ces marionnettes enchantées qui défiaient les ombres de l'inconnu. Donc, au cœur de cette nuit où les étoiles soupirent, la belle mélodie de Lyriel continua jusqu'à ce que les premiers rayons du soleil réveillent la terre. Avec la mission achevée, Lyriel s'évapora en une brume chatoyante, laissant derrière elle une forêt éclatante de vie, où chaque créature, grand et petit, se souvenait de la douce fée chantant sous la lune. Ainsi se raconte la légende de Lyriel et sa symphonie enchanteresse, inspirée par les mots poétiques de William Shakespeare, immortelle dans le cœur des bois enchantés.